ইন্ডিয়ান টিম এসছে ত্রিপুরা থেকে। তারা এখন আমাদের সামনে প্রদর্শন করবেন তাদের কালচারাল প্যারেড। একটা করতালি। ত্রিপুরা সড়ক কমরনা বখাগদা টংথাই শেখজাকমাং তাবুखे শাকনি সিনিমুং মামিতা মুসামুं rok sulusje buini country o thangui represent khlaijagui tongo kubun bosong rok bai kabangni tahutui bukuksong chwng abono rokno chini jatini khorangni bisingtui explain khlaina naimani khe abo sita hutui bukuksong musuk khuti khoja kahangke chwng dud machao hini chwng saimano pia borok khuti khoja ke chwng khodai machao hini kogono sajagui tongo dabura daburi chwng khutui pia tini abohaina kaisa mangplik kasai pheka chini boskango represent khlaijagui tongo Bangladesh hasteo chini Tripura hasteni jotoni sai mungganang cultural mamita dance ni sini jakamani pia tini kubun bosong rok bai represent khlaijagui tongo musalmani talbal kri milbal kri khe musajagui tongo sinai nungarongno abono chini khapani takuti bukusuna chung chini mangplik bisinti phunungmani sungmung abono chung tongthai sekjangmang tabukhe sakni sinimung musamung hukumu boda sekjangna bokhak Tripura sarok biang kemakha tei kemana bokhakda hini sungmung asajak lukurokni অনেক দূর থেকে বাংলাদেশে এসেছে এবং বাংলাদেশের সবাইকে দেখাতে চাই তাদের যে কালচার এবং সংমিশ্রণ করতে চাই আমাদের বাংলাদেশের সংস্কৃতির সঙ্গে তাদের সংস্কৃতি।